السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومرحبا بكم في سلسلة شروحات مادة la comptabilité générale. Donc déjà les précédentes vidéos, nous avons vu bien sûr les factures. Donc nous avons dit qu'on a deux types de la facture. Donc on a ce qu'on appelle la facture doit et la facture avoir. Donc on commence par bien sûr les réductions commerciales puis les réductions financières. Ce sont des éléments soustractifs. Tout d'abord, dans cette vidéo, on commence par les éléments additifs. Donc le premier élément additif, c'est ce qu'on appelle le transport. Alors tout simplement ici, le transport, ce sont des éléments additifs au sein de la facture, de la facture doit. Alors on va voir comment faire l'enregistrement ou bien la comptabilisation le problème de transport. Plus quels sont les différents types de transport au sein de la facture doit, et en plus on va voir comment ou bien quelle est la TVA pour chaque type de la facture selon la loi marocaine. Tout d'abord le transport suivant les conditions stipulées dans le contrat de vente, le port peut être à la charge de fournisseur ou à la charge de client. Donc là, ce sont deux conditions principales pour ajouter le transport au sein de la facture. Donc on a ce qu'on appelle la facture, le transport à la charge de fournisseur ou bien à la charge de client. Donc on a بالنسبة عند النقل كيكون عندنا فيه جوج ديال الاحتمالات، يا إما الفورنيسور أو لا البائع هو اللي كيخلص لينا كيعطينا ترونسبور، أو لا داك المشترك هو اللي كيخلص ترونسبور. Alors هنا ce sont les conditions de transport, donc les conditions donc on a deux types de conditions. On a ce qu'on appelle à la charge, de fournisseur et à la charge de client. دونك هنا كاين عندنا جوج ديال الاحتمالات، يا اما غيكون عندنا هاد النقل حسب غادي يخلصوا الفورنيسور او لا غادي يخلصوا بالنسبه للكليان. Alors tout simplement lorsque le transport à la charge de fournisseur, il s'appelle tout simplement le transport franco. Donc ici il s'appelle franco. Donc franco tout simplement c'est le transport à la charge de fournisseur. Mais le transport à la charge de client, il s'appelle de départ. Donc départ, tout simplement, c'est le transport à la charge de client. Alors tout simplement ici, on passe, quels sont les différents types le transport franco et le transport de départ. Donc tout d'abord, on commence par le transport franco. Donc transport franco. Alors tout simplement ici nous avons dit que le transport franco à la charge de fournisseur, donc le fournisseur هو اللي كيتكلف لينا مصاريف النقل. Alors tout simplement ici le transport est à la charge de fournisseur assuré par le fournisseur et n'apparaît pas sur la facture. Donc tout simplement ici le transport assuré par le fournisseur. Donc le fournisseur هو اللي كيتكلف لينا بالترونسبور ici. Donc هو اللي كيتكلف لينا بمصاريف النقل etc. Et en plus elle n'apparaît pas, à la facture. Donc بالنسبه هاد الترونسبور هنايا كيكون عندنا الفورنيسور هو اللي كيتكلف به assuré par le fournisseur. Et en plus elle n'apparaît pas à la facture, ما كيدخلش لينا ما كيدخلوش في لا فاكتور. مثلا ملي كنشري من عنده واحد المارشانديز، هنا في المارشانديز في هذيك لا فاكتور ما كيدخلش فيها ترونسبور. ملي ما كيدخلش فيها ترونسبور هو كيقول لك انا غنتكلف لك ب مصاريف النقل اكسترا. وهنا بالتالي كيتسمى عندنا سي لو ترونسبور فرانكو. Alors tout simplement le transport franco يكون عندنا à la charge de fournisseur et assuré par le fournisseur et il n'apparaît pas sur la facture. Donc franco كيكون عندنا النقل حسب
يعني هنا كيكون عندنا حسب يعني الممول او البائع، وكذلك ما كيدخلش عندنا يعني في الفاتوره بيني وبين ذاك البائع. وبالتالي هنا كيتسمى عندنا سي لو فرانكو، دونك لو ترونسبور فرانكو. دونك aucune، دونك ici tout simplement c'est aucune comptabilisation. Aucune comptabilisation du transport. يعني بالنسبه للترونسبور هنا راه ما كنديروا ليه حتى شي enregistrement au sein ديال لو جورنال bien sûr ديال le client et le journal du fournisseur. هذا ce qu'on appelle donc le transport franco. On passe deuxième transport, c'est ce qu'on appelle le transport, donc le transport départ. Donc le transport départ 1, donc 2, le transport départ. Donc le transport de départ, donc tout simplement ici nous avons dit que le transport franco assuré par le fournisseur ou bien à la charge du fournisseur, mais ici tout simplement donc assuré par le client ou bien à la charge du client. Mais ici donc tout simplement le transport, donc le transport de départ, donc on a plusieurs cas pouvant se présenter par, donc le transport est à la charge du client et c'est le client qui règle dans ce cas, le transport n'apparaît pas sur la facture. Et en plus, donc, le transport est à la charge du client, mais c'est le fournisseur qui effectue l'expédition de ce transport. On a plusieurs possibilités pour être représentées, on va voir. Alors tout simplement ici, donc transport de départ, le client هو اللي كيخلص الترونسبور. دونك عندنا فيه جوج ديال الاحتمالات. يا اما الكليان هو اللي كيتكلف بالترونسبور دونك ابار لا فاكتور، يعني كيتكلف الترونسبور هو كيجيبو ما كيدخلش عندنا في لا فاكتور، او لا الفورنيسور هو اللي كيتكلف لينا. مثلا شريت انا من عند مرجان هو اللي كيتكلف ليا بالترونسبور. الوغ هنا تو سامبلومون ملي كيتكلف ليا الفورنيسور في الترونسبور دونك il est obligé de comptabiliser de transport au sein de la facture. Donc il est obligé d'ajouter le transport au sein de la facture. Donc il s'appelle ici tout simplement, c'est un élément additif au sein de la facture. Donc tout simplement, donc le transport, donc le transport de départ contient deux conditions. Donc la première condition, donc le transport se fait à la charge du client. Donc le transport se fait à la charge, donc se fait à la charge du client. Donc هنا بالنسبة يعني transport الكليان هو اللي كيخلصو، mais c'est le client qui règle. Donc et c'est le client qui règle. دونك هنا اول حاجه كيكون عندنا ترونسبور قلنا توجور راه الكليان هو اللي كيتكلف به، ولكن هنا في حاله انه الكليان هو اللي كيتكلف به ولكن الكليان هو اللي كيخلص، يعني الكليان هو اللي كيمشي يدبر على وسائل النقل. وبالتالي هنا كنقولوا سي لا بروميير كونديسيون. بالنسبه للدوزيام كونديسيون يعني لورسك دونك ici donc le fournisseur qui effectue l'opération. Donc le fournisseur qui effectuer l'opération. C'est-à-dire, donc ici, بالنسبة la première condition, يعني الكليان هو اللي كيتكلف بالترونسبور، هو اللي كيمشي يجيب الماتيريال دو ترونسبور، هو اللي كيخلص الماتيريال دو ترونسبور. بالنسبة للدوزيام كونديسيون، يعني الكليان هو اللي كيخلص ترونسبور، ولكن الفورنيسور هو اللي كيمشي يدبر ليه على وسائل النقل، هو اللي كيجيب ليه ترونسبور. دونك هنا ترونسبور كيجيبو الفورنيسور هو اللي كيخلصو، وكيزيد الكليان يخلصوا، يعني كيديروا ليه في لا فاكتور باش يزيدوا واحد لو سيبليمون سور بيان سور بالنسبه يعني لو ترونسبور. دونك هادو سو سون لي دو كونديسيون برينسيبال ديال دونك لو ترونسبور دو ديبار. مي بيان سور دوزيام كا اون ا يعني contient plusieurs types. Donc le premier type ou bien donc ici donc le transport lorsque le fournisseur qui a effectué l'opération donc contient trois cas. Donc le premier cas lorsque le fournisseur joue le rôle d'intermédiaire. Donc ici, donc tout simplement le fournisseur joue le rôle
d'intermédiaire. يعني هنا الممول كان عندنا غير وسيط فقط. اشنو هو وسيط؟ مثلا غيكون عندنا مشى شرا ترونسبور ب 40 درهم، خلص مثلا واحد ترونسبور ب 40 درهم، غادي يدخل لينا في لا فاكتور غير 40 درهم. يعني هنا كيكون عندنا غير وسيط ما بين الشركه ديال النقل ولا داك الشخص مول وسائل النقل وما بين الكليان النهائي. يعني حنايا كيكون عندنا غير وسيط كيدير 40 درهم كنخلصوا ليه ب 40 درهم، وبالتالي هنا كيكون عندنا دونك لو فورنيسور جو ان رول دانترميديير، يعني كيكون عندنا غير وسيط فقط. Ou bien, donc le fournisseur joue, ou bien ajouter un supplément. Donc ajouter un supplément. Donc on a tout simplement pour ajouter un supplément du transport par litière, ou bien par donc un supplément sur la facture par le tiers. اشنو المعنى ديالها؟ مثلا هنايا قلنا حنا الكليان هو اللي كيخلص، ولكن هنا الفورنيسور هو اللي كيتكلف لينا بترونسبور، ولكن الفورنيسور كيزيد علينا واحد لا سوم دارجون. مثلا خدا يعني ترونسبور ب 40 درهم، هو خداها ب 40 درهم، ولكن غادي يديرها لينا في لا فاكتور ب 50 درهم، يعني كيزيد واحد هامش ربح ديالو في لا فاكتور. دونك هنا كيكون عندنا تو سامبلومون دونك اجو ان سوبليمون سور لا فاكتور دو تيير. دونك لو تيير شنو المعنى ديالو؟ هو انه كاين عندنا واحد شركه النقل خدا من عندها يعني النقل ب 40 درهم، كيزيد عليها واحد 10 دراهم، دونك هنا كتسمى عندنا سوبليمون، دونك كيديروا لينا في لا فاكتور ب 50 درهم، وبالتالي كتكون عندنا سي تروازيام type ديال يعني le transport de départ donc à la charge du client ou lorsque le fournisseur qui effectue l'opération de transport. Donc le dernier type donc l'opération effectuée par le fournisseur, donc lorsque le fournisseur utilisait ses propres moyens de transport. Donc ici lorsque donc le fournisseur utilise les moyens propres de transport. اشنو المعنى ديالو؟ دونك هنا الكليان هو اللي كيخلص، ولكن الشركه كتعطيك المويان ديال الترونسبور ديالها هي، ماشي كتجيب من شركه اخرى. دونك عندها هي الماتيريال دو ترونسبور وكتعطيك يعني كتوصل لك ديك السلعه وكتخلصها على داك التوصال او على داك الترونسبور. دونك هنايا كاين عندنا الاولى يعني الفورنيسور ماشي المويان ديالو، يعني ترونسبور جابو من شركه اخرى اولا من عند مثلا مالين يعني الكاميويات اكسيتيرا وخلصهم وما زاد حتى شي واحد الفائده على داك الثمن. بالنسبه للثانيه يعني الفورنيسور هو انترميديير، ولكن مثلا خلص ترونسبور ب 40 درهم غادي يزيد عليه واحد لا مارج ديال 10 درهم غيولي عنده ب 50 درهم. مي سي دونك في ديرني كا دونك لورسكو هذاك الفورنيسور يعني كونتيان دي مويان دو ترونسبور donc ici donc facturé par يعني son client. دونك هنا كيكون عندنا شركه عندها الموين دو ترونسبور كتقول لك في حاله الا بغيتي نوصل لك هادشي حتى للبلاصه فين باغي راه غادي تخلص ليا الموين دو ترونسبور. دونك هنا كيكون عندنا تو سامبلومون الفورنيسور utiliser le moyen de transport. Alors ici donc tout simplement selon la loi marocaine, donc bien sûr, le transport appliqué 14% ou bien 20% selon la nature de l'intermédiation entre le fournisseur et le client. Alors tout simplement ici, donc le fournisseur ici, donc la TVA appliquée, le premier cas, donc le transport se fait à la charge du client, c'est 14%. Ici, علاش؟ لانه الكليان كيشري من عند الشركه مباشره، يعني ملي كيشري من عند الشركه مباشره كنديروا 14%. علاش؟ لانه لي سوسيتي دو ترونسبور ابليكي 14% دو لا تي في ا. دونك بالنسبه للدوزيام كا، دونك انا دوزيام كا سيلون لا ناتور ديال ou bien selon la nature de l'intermédiation de fournisseur. Ici donc tout simplement le fournisseur joue le rôle d'intermédiaire, donc aucune supplément avec majoration sur le moyen de paiement. Alors tout simplement ici donc الشركه ما زادت حتى شي فائده، وبالتالي غادي تخلص لينا 14%. دونك هذا tout simplement كيتسمى عندنا ديبور. On va voir. Donc هذا s'appelle le transport ديبور. Donc le transport ديبور donc appliqué 14%.
بالنسبه ici donc la société ajoute un supplément يعني كاين عندنا واحد الاضافه وبالتالي قلنا حنا يعني la taxe sur la valeur ajoutée donc هنا غادي يخلص لينا 20%. donc 20% et ici c'est 20%. donc tout simplement les deux types ديال le transport il s'appelle forfaitaire. donc forfaitaire. Alors tout simplement ce sont des différents cas de transport. Donc on va voir la vidéo prochaine Inch'Allah et comment faire l'enregistrement de transport au sein de la facture, et en plus on va voir comment comptabiliser le transport selon bien sûr le plan comptable marocain, et en plus selon les quatre types de transport. Donc كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا بالنسبه لهذا الدرس انه كاين عندنا ترانسبور قلنا كاين عندنا فيه يعني جوج الانواع. كاين عندنا ترانسبور دي بور ودو ديبار فرانكو او ديبار. دونك فرانكو كيكون عندنا الكليان هو اللي كيتكلف لينا بالترانسبور، او ديبار هو يعني الفورنيسور هو اللي كيتكلف لينا دونك بالترانسبور. مي سي دونك تو سامبلومون donc ici lorsque donc la société donc départ contient deux types ou bien جوج ديال الاحتمالات، يا اما الكليان هو اللي كيتكلف بالترانسبور هو اللي كيخلصو هو اللي كيمشي يجيب داك الترانسبور، او لا يعني الفورنيسور هو اللي كيكون عندنا كيتكلف يعني بالماتيريال كيجيبوا للكليان وكيحسبوا على الكليان. ساشون كو كونتيان 3 تيب ديال لي ترانسبور. دونك كاين عندنا ان الفورنيسور مو الشركه كيكون عندنا وسيط ما كيزيد حتى شي اضافه على الثمن ديال الترانسبور، او لا الثانيه دونك الفورنيسور كيكون عندنا وسيط وكيزيد واحد الفائده ديال الوساطه ديالو ولا ديال الارباح، او لا الثالثه يعني في حاله الفورنيسور اللي كيكون عنده وسائل نقل وكيبيعهم لنا يعني كيحسب علينا وسائل نقل في حاله الا وصل لنا يعني المارشانديز او بيان البرودوي. اي اون بليس دونك تي في ا كاين عندنا دو تيب ديال تي في ابليكي سور لو ترانسبور. دونك كاين عندنا 14% و 20%. 14% في حاله الا كانت عندنا مباشره من عند الشركه ديال الترانسبور يعني اوكان سوبليمون سور لو بري ديال لو ترانسبور. دونك هنا مثلا الشركه هي اللي كتبيع لنا الترانسبور كتكون عندنا 14%. هنا يعني الفورنيسور ما زاد حتى شي اضافه وبالتالي تحسب عليه 14% غادي يحسبها لينا ب 14%. دونك هنا الفورنيسور كاين عندنا 20% لانه تو سامبلومون بالنسبه للممول زاد علينا واحد لا مارج دونك كوميرسيال زاد واحد الفائده وبالتالي غادي تحسب عليه 20%. هنا بالنسبه للفورنيسور راه كاين عنده وسائل نقل ديال الشركه وبالتالي غادي تحسب لنا 20%. دونك هادو سو سون لي ديفيرونت كونديسيون دو ترانسبور اي لي ديفيرونت تيب دو ترانسبور اي اون بليس دونك لي تي في ابليكي سور chaque type de transport. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا بالنسبه لهذا الدرس، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. دونك في لا فيديو بروشين ان شاء الله دونك on va voir un exercice appliqué sur donc le problème de transport. Assalamu alaikum.